Mijeng tabirba mayam pumnamakpu ahanba maktada DN Entertainments ki maikaidagi taramna okchari. Ngasi Senial asina ahanba khudol oina tamjagadawriba animation movie asigi maming How to Train Your Dragon. Film asi IMDb da 10 ge manungda 8.1 ge ratings phangki. Rotten Tomatoes da 99% ge audience score tawba ngamki amadi Google users singdagi 91% ge like phangki. Film asi 2010 gi 21 March ta release tawkhiba action fantasy film amakhakni. Film asi nambada $1 million samaga humphumangap sangki aduga film asina tankhiba box office collection na $1 million samri ga marphudra mari tankhi hari. Film asi Chris Sanders amadi Dean DeVlois na direction pikhi amadi Bonnie Arnold hariba asina producer oikhi. Film asida yauriba character kharagi maming panjarabda Hiccups ki khonjel langliba Jay Baruchel, Astrid ki khonjel da Ferreira, amadi Stoic ki khonjel da Gerard Butler. Phare adadi mayam wari asi liba haujarak wari asi liba matamda soikhilan khiba yauribasu ngakpiyo haiba mafam mayam gi mafam da thamjari. Berg hariba piklaba island asida haibadi isingna ikoi sinduna lairiba ithat maza asida Berg hariba sagai asigi Viking sing asina khunda leita duna leirami. Hariba island asi yamna toina itattatna dragon singna landarami. Dragon sing asina itattatna landaba asina maram oiduna yungkai sasan amadi potchai kaya ama mang takhalami. Hiccups sahi taraga manga subada ngariba masa yamna sonba amadi yamna paba nipamasa amani. Hariba nipamasa asi sagai asigi lujingba makok ama oiriba Stoke da Vas hariba nupa asigi amatang yauzaba masa nipani. Mahak asi masa yamna sonman khibana maram oiduna mahak dragon amattaga thengnaba ngamlamde amadi dragon amattabu mahakna hatpa ngamlamde. Maram asidagi Hiccups dragon phabada amadi hatpada sizinanaba Gobar hariba ahal asiga makhal makha kayage khusukolai saba oina tamlami. Nongmagi numit amadi hariba island asida dragon sing asina landaraklam. Mayam sangduna dragon sing aduga lan thengnaringai marak asida Night Fury hariba sathiraba tamthiraba dragon asina khanghaudana mai kapaktuna amang ata kaya ama thokhalami. Night Fury hariba dragon asi kana amattanasu amukta udri. Amambada yamna yangna pai amadi dragon asigi maramda kana amattanasu khangnade. Hiccups mahaki bolas launcher hariba khulai adu puthoraktuna amamba atiya aduda munna yengduna leirami. Thawan mesaki musi ngaliba maingal aduda pairiba dragon aduda mahaki khulai aduna kaplami. Madudagi dragon adu khudak aduda laimaida takhirami. Mahakna tawriba thabak adu kana amattanasu uhoramde. Dragon sing adu paikre lan adu loikre. Atubu Hiccups na Night Fury dragon ama mahakna hatle harubada kana amattanasu mahak puthajabiramde. Maram asidagi mahak mathwai yamna nungairamde. Mathangi numitta Hiccups ngarang dragon aduna tasin-khiba umang aduda mahak dragon adubu thiba laklami. Mahakna dragon adubu laimaida taduna leibudu ubada mahak angakpa phawrami amadi masa adu ipa pakhatlami. Dragon adugi masa adu mahakna ngarang kapkhiba lang aduna yesinduna leng otpa ngamdana leirami. Mahakna thang macha ama paiduna dragon adubu hatke haiduna manakta changchilaklami. Adubu Hiccups dragon adugi mawong mataw adu urubada mahak minungsi poklami. Mahakna dragon adubu hatpagi mahutta langgi thaurising adu kakthatuna dragon adubu mahakna thadokpirami. Amaromdana Hiccups ki mapa Stoic dragon singi makon adu thiduna thukaiba satnanabagidamagta jahaz sing thaurang tawrami. Aduga Hiccups puna dragon singa fight tawbagi training tawnabagidamak Gobar hariba nipa asida sinarami. Hiccups ka punna training tawminagadawriba mahaki mamanabasing adudi Fish Legs, Snot Loud, Rough Nut, Tough Nut amadi Hiccups na yamna ngawzabi Astrid hariba nupi masa asisu yaurami. Hiccups ngasai mahakna dragon thadokhiba umang aduda mahak amuk hanna laklami. Adubu ngasai mahakna thadokhiba Night Fury dragon adu umang adugi akutpa mafam kom amada tasinduna
पाइखꯠꯄ ngamdana leiba adu mahakna urami masidagi mahakna dragon aduna paiba ngamdribadu karigino haiduna munne yenglami mahakna dragon adu seda yektuna yenglami masidagi mahakna khangle madudi dragon adugi mamai tangkhai ama mahaki langi thauri aduna kaktat khre haiba mahak khanglaklami hiccups na dragon adubu nga pijarami mahaka night fury dragon aduga marup sanaba horaklami mahakna night fury dragon adubu toothless haiduna maming thonbirami mahakna dragon asibu toothless haina thonbagi maramdi hairiba dragon asigi maya asi inthok insin jaba maram asidagi mahakna dragon asibu toothless haina thonkhibani dragon aduna paikhatpa ngamdribadu mahakna maram oiraga ngamdribani haiduna hiccups wakhalda nungaitaba amadi poklami maram asidagi mahakna yot amadi leather sing sijinaduna dragon adugi tatkraba mamai adugi saruk sing adu mahakna saba hurami mahakna asaba mamai adu dragon aduda hapsin birami asaba mamai tangkhai adu hapsin batagi dragon adu paiba ngamlaklami madudagi hiccups na asaba mamai adu gari gi gear panba yabagi mawong adumna siamduna mahakna painingba maikaida dragon adu paihallami mahakna toothless ka haibadi dragon asika asum laiminnarak padagi dragon sing asigi mawong matau tapna khanglakhi amadi makhoina ngahan makhai khalamliba dragon sing asi ubaga hek hat kadobni haiba wakhal asi aranba wakhaloni haibasi mahakna tapna khanglakhi maram asidagi mahakna training tawpham aduda laiba dragon sing adubu asok apan yaudana mahakna dragon sing asibu maithiba pirami amadi mahakna khudum chanba ngamlammi mahakna asumna tawrakpa asidagi mamanaba mayamgi marakta amadi khul adugi miyoi singna mahakpu masak khangnaba haurakhi mayam adugi marakta mahakpu yamna kalakpa misu adumak yaurami maru oina astrid na hiccups pu yamna kalak sarami amadi mahakki mawong asida singnaba amasu poklame masigi matung tarakpa asida hiccups ki mapa stoic ngasai dragon singbu thiba chatkiba adu maithiduna halaklami adubu masa hiccups dragon gi training aduda mai pak letabada mahak yamna haraurami hiccups training adugi winner oina lauthoklami amadi mahak mathangi numitta aroiba parikha ama oina dragon amabu hatpa tarami mahak toothless ka loina na mafam adudagi sen khrage haina khalami adubu mahakna umang aduda lakpada astrid ka thengnarami astrid na hiccups ki night fury dragon adubusu mahak urami masidagi hiccups na astrid ta toothless bu masak taklami amadi makhoi ani khangna halami astrid na pau asi hiccups ki mapada tamge haiduna selaklami maduda toothless na mahakpu phaduna paikhalak aduga hiccups ka loina na toothless ki mathakta makhoi ani tongduna pairami hiccups na dragon sing asi yamna tamthiba phattaba sa nate makhoibu luna tawbigadobani haina astrid ta khanghalami astrid na makhoi ani mathakta paina hiccups ta mahaki hayenge parikha gi maramda ningchingba horaklami matam asida toothless na khanghaudana dragon mayamna leiriba dragon sing aduki makon aduda paisilaklami mafam asida makhoina red dead koba hek yengbada akiba pokpa dragon ama thengnarami mafam asida dragon masa sing asina ahingba sanga sing puraktuna hojikki haiba sauraba dragon asigi machinjak thaklami masidagi hiccups na khangle madudi ngahan makhai dragon sing asina makhoida landa aduna sanga sing chelega pukribasi makhoina tawningna tawba nate red dead hariba achauba dragon asibu makhoina kibadagi tawribani haiba mahakna khanglaklami wafam sing asi astrid na makhoigi khungangi miyoi sing aduda mahakna tamlagi haina khalami adubu hiccups na mahaki dragon adubusu mayam sangduna harpi khragani khanbadagi wafam sing asi astrid ta mahakna haihalamde madudagi makhoigi island aduda makhoi amuk halaklami mathangi numitta hiccups mahaki aroiba parikha damak mahak sem saba horame mahakna training ground aduda hek yengbada akiba poklaba dragon amaga thengnarame mahakna khulai paiduna dragon adubu hatpagi mahuta mahakna khulai sing adu laimaida thadaduna langtharame madugi matungda mahakna makhut adu tingthoktuna dragon adubu control tawna hotnarame mahakna dragon sing asi ingna tapna loina bayai amadi control tawba yai haibdu proof pinanabagi damakta mahakna yamna kana hotnarame adubu tawriba thawong adu ubada
हिकप्स की मपा स्टोइक साउनिंगबना महाक खांग लाक्पा ngamlamde महाकना लाउरकपदगी ड्रैगन अदु साउरखी अदुगा हिकप्सता अटैक तौबा हौरक्लमी सोमदना हिकप्सना लाउबगी मखोन अदु ताबदा महाकी ड्रैगन टूथलेस अदु खंगहौदना पाइरक्लमी अदुगा हिकप्सता अटैक तौरिबा ड्रैगन अदुगा अमुक सिखाइनरक्लमी अदुबु खुदक अदुदा मयाम संगदुना टूथलेस पु फाखिरमी मसिदगी स्टोइकना साउदना हिकप्सपु का मनुंग अमदा थोंग लोनसिंदुना थमलमी हिकप्सना मपादा महाक ड्रैगन सिंग अदुगी लैफम मकोन अदु खंगी हाइन हाइरमी मपाना महाकी करम तौना खंगलिबनो हंगलकपदा महाकना टूथलेस की मतिंगना खंगबनी हाइन मपादा हाइरमी मदुदगी स्टोइकना टूथलेस पु जहाज ता फाजिनदुना थमलगा ड्रैगन सिंग की मकोन अदु थुगाइबा चटननबगी दमकता सेम साबा हौरक्लमी हिकप्सना मपादा मफम अदुदा चटनबगी दमकता यामना कन्ना हाइजरमी मफम अदुदा लैरिबा रेड डेथ हाइरिबा ड्रैगन असी यामना चाउबा साथीबा ड्रैगन अमनी हाइना महाकना मपादा तमलमी अदुबु मपानादी महाकना हाइरिबा ngangliba अदु थवोइना तारमदे अमदी मखोइना टूथलेस पु पुदुना चटखिरमी टूथलेस पुदुना चटखिबा अदुदा हिकप्स महाक मसादु मथ्वाइ यामना नुंगाइरमदे मतम असिदा महाकी मरुप अस्ट्रेट लाक्तुना हिकप्स पु थेमलमी नहाकना ड्रैगन अमता फाउबा हाटपा ngamdribasi नहाक असी यामना सोनबगी नते नहाकना मखोइबु यामना नुक्सिबगिनी अदुगा नहाकना ड्रैगन अमता हात्रबा भाइकिंग्स अमा ओइरबसु ड्रैगन अमबु इहान हाना तोंगबा ngamba नंगना अहानबनी हाइना हिकप्स पु पुकनिंग थौगत पिरमी मसिदगी हिकप्स मसादा अहेनबा कॉन्फिडेंस अमदी अहेनबा थौना अमा फौरक्लमी महाकना ड्रैगन सिंगबु करमना लोइनगनी अमदी कंट्रोल तौगनी हाइबदु महाकी ममानबसिंगदा महाकना ताक्लमी मदुदगी हिकप्स अमदी ममानबसिंग मखोय ट्रेनिंग तौबदा सिजिनखिबा ड्रैगन सिंग अदुबु तोंगदुना टूथलेस पु कन्ननबगी दमकता मखोय लागलमी असोमदना सटख्रिबा भाइकिंग्स कांगबु अदुना ड्रैगन सिंग असिगी मकोन असिबु थुगाइदुना लांदाबा हौरक्लमी मखोयना मकोन अदु थुगाइबदगी ड्रैगन सिंग अदु अयामबना मपानदा लोइनमक थोखिरमी मदुदगी चाउरबा हेक येंगबदा अकीबा पोकपा रेड डेथ हाइबा ड्रैगन अदु मिकअप थोकलक्लमी हाइरिबा ड्रैगन असी उरुबदा भाइकिंग्स कांगबु अदु यामना किरमी अमदी मखोय जहाज लोमदा काखत्तुना चेननबगी दमकता होटनरमी अदुबु खुदक अदुदा ड्रैगन अदुना मई कामलक्तुना जहाज सिंग अदु मईना साकथोखिरमी हिकप्स अस्ट्रेट अमदी मखोयगी ममानबसिंग लोइनना मखोय मफम अदुदा यौसिलक्लमी ममानबसिंग अदुना ड्रैगन अदुबु अतोप्पा माइकै अमदा थैदोकलिङै तांजा अदुदा हिकप्सना टूथलेस पु कनबा चंगलक्लमी महाकना टूथलेस पु पुल्लिबा थौरी अदु थादोकनबा होटनरिङै जहाज अदु इसिंग मनुंगदा लुप्थखिरमी अदुबु तांजा अदुदा स्टोइक चंगसलक्तुना मखोय अनिमक पु कलमी अदुगा स्टोइकना हिकप्सता महाकपु लाले हाइना हाइजरमी अदुगा हिकप्सना सु मपादा महाकसु लांजरी हाइना हाइरमी मदुदगी महाक रेड डेथ हारिबा ड्रैगन असिगा मायोकननबगी दमकता महाक टूथलेस का लोइनना मथक्ता पाइखटखिरमी मसिदगी रेड डेथ का टूथलेस अमदी हिकप्स का यामना कनबा लान सोकनबा हौरक्लमी मखोय अनिना रेड डेथ अदुबु नोंथक्लोमदा पुखलक्लमी अदुगा नोंथक्ता अमुक अकनबा लान थेंगनबा हौरक्लमी टूथलेसना मयादगी फायर बॉल हाइबदी मईगी बॉल कया कामसिंदुना रेड डेथ की मसा सगल अदु पाइबा याहलमदे मदुदगी चाउरबा ड्रैगन अदु मखादा पाइथरक्लमी मतम अदुदा टूथलेसना फायर बॉल अमा रेड डेथ की मयादा कामसिनलमी रेड डेथ हौजिक मसा अदु मई जाक्तुना मखादा तारक्लमी मतम अदुदा महाकी ममैना टूथलेसता थेंगबदा हिकप्स नानथोक्तुना ताखिरमी मतम अदुदा टूथलेस पाइसिलक्तुना हिकप्स पु कनबिरमी अदुबु हिकप्स महाकी ओइ थंगबा मखोंग अदु टेक्लमी मसिगी मखा तारकपा सिन असिदा उदलिबा असिना हिकप्स फमुंगदगी हौगलकी अदुबु महाकी खोंग अदुदी योटना महुत सिंदुना लेरंबदु उबदा महाक मथ्वाइ खरदी नुंगाइजदे महाकना थोंग अदु हांगदुना थोगलकपदा ड्रैगन सिंगा मियोइबा सिंगा लेमिनरंबदु उबदा महाक हराउबगी ngamkhai लेरमदे अमदी मयाम चंगदुना महाकपु थागतपिरमी मदुदगी अस्ट्रेटना महाकपु मियाम ममांगदा किस तौरमी असुमना आइलैंड असी इंगना सिगना अमुक पानखिबगी मवोंग असी उदलगा फिल्म असी लोइसिल्ली मयाम वारी असी मतंग अस्वाइदा लोइसिनजरगे मखा ताबा वीडियो सिंग येंगनबगीदमक्ता
like amadi subscribe tawbo kaubiganu haibasi mayamgi mafamda nolokna ningsingjari.